Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi, akhussu bidzikri wat ta'zim, Al-Habib Husain Al-Khirid, wa sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Kiai Haji Fadli Muntahi, jhughânan ajunan sè molja Kiai Haji Naufal Hisham, ajunan sè molja Kiai Haji Muhaimin, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa, mènangka sahibil farah was surur wad da'wah, tuan rumah malem arè mangkèn beserta segenap aparatur sè mabâdâ sèttong acara rokat dhisa. Sè malar moghâ dhisa ka'dinto dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Salamet dhâri musibah, sadhâjâ usaha masyarakat orèng Tambâ Agung Arès, malar moghâ èparèngana barokah. Sè molja sadhâjâ para warga Tambâ Agung Arès bân para muhibbin sè hadir è majlis mubarak malem arè samangkèn rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Otamaèpon, malem arè samangkèn kita bersama ghi' èparèngè sehat, sempat, bân jhughân èparèngè tettep iman tor Islam, sehingga bisa alaksana'aghin bân ngèstowaghin kasokanèpon panitia penyelenggara è dâlem istighasah. Istighasah coma dalam adah, adatuna ka'dinto al-masyhur rokat dhisa. Èstona ka'dinto parnyo'onan sopajâ dhisa ka'dinto bisa dhâddhi dhisa sè saè, dhisa sè salamet. Malar moghâ tekka hajhât. Coma para rabu sè abdhina amolja'aghin, salamet ka'dinto tantona harus disertai dengan beberapa usaha-usaha. Istighasah penting, malah sangat penting. Tapi secara zahir, kita bersama harus punya usaha-usaha real, jelas, kaangghuy mendukung dâ' ka istighasana. Karena sakadhâng para rabu sè abdhina amolja'aghi, kaprah di tengah-tengah masyarakat, terutama yang dilakukan oleh kita dalam keseharian, bâdâ sèttong parnyo'onan, tapi ternyata lakona tidak sesuai bân parnyo'onna. Maka ka'dinto tidak akan pernah terwujud pa-ponapa sè èso'on. Terros salamet, kèng lebur maksiat. Ca'èpon ulama, jhâ' sakènga manossa ka'dinto terro maso'a sowarghâ panèka padâ bân tako' ka lapar, insyaallah maso' sowarghâ sadhâjâ. Mon orèng tako' ka lapar ka'dinto kan jelas usahana. Bâ'na tako' ka lapar. Iyâ. Apa buktèna? Yâ, rèya ko' alako ta' ambu. Maso' akal, ya? Bilâ ètanya'aghi, "Bâ'na tako' yâ ka naraka, yâ?" "Aku tako'." "Terro maso'a ka sowarghâ?" "Yâ, jhâ' rèya sè pènter la, kan." "Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Iyâ, mon lo ko' sè pènter. Kèng ka maksiat bâ'na, bâ'na, lah, jadi engko' sè ghi' ta' bisa ambu. Dina mo-temmo ko' lagghu'. Ka'dinto ghi' èangghep pendhânan katèmbhâng cengkal perrana. Meller-meller perrana. Èbâlâi ka'dinto sombong, malah justru mon èbâlâi mala'ana. Yâ, mon istilah orèng compo', orèng Pamekasan, bilâ èadânin akomat. Jadi kan, coba kerja musibah, bilâ èadânin akomat, Pak. Èngghi, napa bhunten? Bilâ ka'dinto èjhâk-ajhâk ka kabhâghusân, ternyata apa jawabanna? "Ta' langkong, Kèyaè, tèghâl jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, jhâ' rèng kobhurân bi'-dhibi' sèmbhâng." Lerres napa bhunten? Oh, tèghâl kor la sadar. Ango'an, maaf, ango'an i'tiraf. Karena orèng i'tiraf ka'dinto para rabu ghi' bâdâ calon dhâddhi orèng salamet. I'tiraf. Angghep kadhi Abu Nuwas ka'dissa', "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Ka'dinto i'tiraf, ngako èstona. Jadi, bahasa terakhir ka'dinto adalah intinya, coma diawali kalabân pengakuan. "Dhu Ghustè, abdhina ka'dinto ta' pantes maso' sowarghâ Firdaus, co' cè' rajâna dhusa. Kèng mon pamaso' naraka, ta' kowat. Panas." Kan ngako. "Fahabli taubatan waghfir dzunubi." Tarèma'aghi dhâlem ka'dinto taubat, bân sapora'aghi dhusa-dhusa dhâlem. Ya kan, berarti asli panèka terro maso' sowarghâ, kèng ngako kandhâ. Jhâ' rajâ dhusa. Sèngghâ para rabu bâdâ seorang waliyah. Orèng bâbinè' wali asmana Rabi'ah Al-Adawiyah, ka'dinto adhâbu, "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita itu masih sering membutuhkan pada istighfar yang lain. Kenapa? Karena istighfar ra ka'dinto para rabu, termasuk istighfar sè can rèng Jhâbâ, abâng-abâng lambè. Ra-mèra bibir, ya, sakèng can rèng Madhurâ, lip service. Oke. Urusan bibir malolo, ta' sampè' nyelket neng dâlem atè. Nah, malem arè samangkèn ka'dinto istighasah terro salametta. Sampè' nyamaè rokat. Rokat ka'dinto èstona bhâsa Arab, ruqyah. Usaha tambâi. Èmaca'aghi ayat-ayat ruqyah. Ètambâi. Ijâ sakèng sè ta' bârâs, pola bârâs. Sè pèkkèrra ka'dinto ta' patè loros, pola pas loros. Maaf, maaf, sè pèkkèrra asalla ka'dinto dân-èdânan, pola pas loros. Pola, jhâ' ghun pola. Kan yang mustahil itu, maaf ya, yang tidak mungkin itu kan bagi kita. Bagi Allah kan mungkin sadhâjâna. Mangkana sifat jaiz èkaandi' Allah ka'dinto, ghâdhuwânna Allah, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Alaksana'aghi sesuatu yang mungkin atau meninggalkan yang mungkin. Jadi bagi Allah mungkin sadhâjâna, tidak ada yang tidak mungkin. Mon ca'èpon rèng Tebbhu' Agung arè, ta' mungkin. Tapi bagi Allah, mungkin. Jadi walaupun so' ta' maso' akal, torè benta. Ikuti cerita berikut ini. Abdhina andi' tatangghâ, teppa' di laona. Asmana samangkèn ajjhina Kè Ali Makki, asma. Mènabi dhimèn Kè Mat Supian. Ènto alumni Banyuanyar seppo. Samasana Kè Hazin ponapa kan. Bilâ tapangghi sareng orèng, sambung du'a, abdhina padâ terro mangkadhâ ka Mekkah, ghi. Kèng mon can akal, è kamma sè mangkat. Jepon. Sèngghâ paha du'a, du'ana kèto ta' maso' akal. Ya Allah, padâpa'aghi abdhina ka Mekkah Madinah, sanaosa èbhâkta kalèng busbus. Ghi' bâdâ mangkèn orèng, bâdâ ghi'. Cuma kita tanya'aghi ya, torè. Bhâkta'aghi, padâpa'aghi abdhina ka Mekkah Madinah, sanaosa èbhâkta kalèng busbus. Coba. Anapa ma' ta' ngoca', maaf, maaf. Puting beliung, otabâ bâk kasar sakonè' Madhurâ'ân la'-pala' taon. Nènga' bahasan coba, kalèng busbus. Coran lèsan ka'dinto mojhât la èpasanèka sareng Allah, kalèng busbus. Abit, abit, abit. Pas andi' santrè ngajhi Al-Qur'an, alumni ka'dissa' bâdâ è Jakarta. Mennang tender amiliaran. Nyamana Ji Busra. Tender ka'dinto para rabu sè mennang ka'dinto adalah kalèng. Butol kalèng, kalèng, kalèng. Bhâsa Indonesia kan kalèng. Kan èngghi kan? Nebbhâs ghânèka sampè' hasèlla miliaran. Ka'dinto orèng ghâjâ' bânnya' sè pamangkat haji, termasuk Kè Ali Makki. Kalèng busbus. Bisnis kalèng, sè abisnis busbus, Ji Busra. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allahu kana. Wa ma lam yasha' lam yakun. Coba. Padahal ketika beliau kènto adu'a, berharap-harap cemas, bhungguna, dhâri la ta' mungkin. Nah, dhigghâl paghi sambi kalèng busbus. Allah. Torè, torè. Terro mangkèn. Abdhina aziarah dâpa' pertama dâri haji, langsung ziarah. Nangis beliau, èbukbuk tan. Bâdâ ongghu ka' bângè Musleh. Jârè, dâri ghumagghâna, bâdâ ongghu ka' bâ. Iku sè mèkkèr arèya bhâsa dâri poko'en. Iyâ masa' pas tadâ' ka' bâjâ lalambâ. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Masa' pas tadâ' jâ' Qur'anna ayat jelas. Iyâ jâ' rèng kèng dâri poko', ghi' jâ' rèng la dâri ta' maso' akal, makè sokkorra ta' maso' akal. Bâdâ ka' bângè Musleh. Èngghi bâdâ kèyaè. Samangkèn kènto, maaf, ta' locot sakalè. Sorban kènto imam, la ta' locot sakalè. Sokkor nè'mat Allah. Yâ, jâ' rèng manossa èngghi. Iyâ kan biyasa jâ' manossa korang. Ma' kasta abdhina Kè Musleh sè bâkto adu'a lambâ' ma' ta' binè kèya ma' ta' èsebbhut. Berangkat jât ka sorang, lè sapanèka. Yâ la bânnè pastè. Maka tidak berlebihan. Ada ulama yang menafsiri ayat "Ud'uni astajib lakum". Ka'dinto ètafsèrèn, bilâ bâdâ lèsanna manossa kabulâna Allah ka'dinto mangulang-ulang du'a, èpaghâmpang sareng Allah du'a itu dipanjatkan kepada Allah, itu adalah merupakan indikasi bahwa orèng ka'dinto jhâ' èparèngana dâri ponapa sè èpènta. Sapanèka. Dhâddhi tandhâ ka'dinto napa sè èpènta ka'dinto èparèngana. Sèngghâ lèsanna ka'dinto èpaghâmpang. Adu'a panèka èpaghâmpang. Maka dâri ka'dinto parnyo'onan ka'dinto kodhu. Mon ca'èpon lebih agak ke dalam lagi, ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, bahwa parnyo'onan ka'dinto, abâ' ka'dinto bânnè kèng nèta'a Allah, tapi semata-mata adalah ta'zimu amrillahi ta'ala. Ngagungngaghi parèntana Allah. Polana èpakon. Amar polana, "Ud'uni astajib lakum." Karena amar, karena parènta, ngagungngaghi parèntana Allah. Itu luar biasa. Dina jhâ' andi' pèkkèr ghâllu mustajab, ta' mustajab. Sè pentèng abâ' ampon lastarè alaksana'aghi parèntana Allah. Maka Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili mènabi adu'a dhâng-kadhâng, "Abdhina ampon lastarè alaksana'aghi parèntana ajunan kaangghuy adu'a." Ka'dinto du'ana. Abdhina samangkèn nyo'ona ka ajunan. Kawâjibhânna ajunan sè astajib lakum, gitu. Naghi. Karena, maaf, yang formal itu ternyata kepada manusia, kepada Allah itu ndak terlalu formal ternyata. Nèka Gus Baha nèka sè adhâbu. Torè mantap. Ajunan acabis ka kiai sè bâdâ panèka. Sambi rèn-sarènan nèng è dâlem, Kiai. Padâ saèyan, Kiai. Coba, cangkolang ta' cangkolang? Kecuali mastur, kan. Laèn, kan, Cak? Betul, ya? Tapi sama Allah tidak. "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ka'dinto sifat ulul albab. Sè adzikkèr ka Allah, èmot ka Allah ta' bu-ambu, jhâng-manjhâng, ghi-lèngghiyân, rèn-sarènan. Sampè' kaulâ ajunan dhibi' coba mènabi mèyos ka Mekkah. Sadhâjâna partèngka, kaifiyyanna orèng asholat, acem-macem è Mekkah. Bâdâ sè ta' sandhâkep. Bâdâ sè ngonjhur. Bâdâ sè sapanèka. Bâdâ sè asandhâkep sapanèka. Bâdâ sè sapanèka. Ta' patè formal ternyata, jhâ' bhunten kaulâ. Dhâddhi Allah, ayo, ayo ngadhep ka engko'. Dâ' remma bhâi, mayu la, mayu. Sapanèka. Lerres lagi? Nèka sèttong tandhâ anyata'aghi bahwa Allah itu memang tidak butuh kepada ibadah kita. Yang butuh adalah kita kepada Allah. Maka nalèkana mufassir nafsirin ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," salah sèttong tafsirna adalah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifuni." Engko' ta' nyèpta'aghi jin bân manossa, kecuali sopajâ orèng-orèng jârèya ya'rifuni, liya'rifuni, sopajâ kennal ka engko'. Karena Allah dhibi' nèng dâlem sèttong hadis qudsi, walaupun ka'dinto masih ikhtilaf. Allah adhâbu, "Kuntu kanzan makhfiyan, fa aradtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa." Engko' rèya adalah zat yang berharga tapi tersembunyi. Engko' berkehendak agar supaya engko' rèya diketahui, maka aku menciptakan makhluk pertama. Bâdâ sè adhâbu, teori sufi, makhluk sè ècipta'aghi pertama adalah nuru Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian semua ka'dinto tercipta dari nur beliau. Sajâ'èpon Syekh Ismail Az-Zain, fatwana ka'dissa' bahwa kalimat, apa, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak," ka'dinto jâ'èpon secara, dhâddhi kalimat dâ' ka'dissa' para rabu, kalimat dâ' ka'dissa'. Ka'dinto mènabi èteliti, dhaif, tapè sahih dalam makna. Nah, dhâddhi pajhât la sapanèka. Ko' jhâ' sakèng bânnè kèng karna bâ'na, Muhammad, bânnè kèng sakalè kèng karna bâ'na, Muhammad. Ko' ta' kèra nyèpta'aghi. Lama khalaqtul aflak. Sakabbhiyânna makhluk ta' kèra ècèpta. Didukung oleh Ibnu Katsir, Neng dâlem tafsir Ibnu Katsir, jhughân, mènabi ta' kalèbâ di dalam kitabnya Ibnu Katsir, beliau pernah meriwayatkan bâdâ sèttong hadis jhughân, hadis qudsi, bahwa nalèkana dialogka Nabi Adam alaihissalatu wassalam sareng Allah, adhâbu, Nabi Adam aparnyo'onan, "Bihaqqi Muhammad," kalabân hakka Nabi Muhammad, nyo'on sapora'aghi abdhina. Parèksanè sareng Allah. "Mè' tao ka Muhammad, bâ'na? Ma' tao, bâ'na?" "Èngghi. Abdhina ngataoè neng è pampangnga Arasy kèto bâdâ asmana beliau." "Oh iyâ, mon la dâ' iyâ. Laulahu lama khalaqtuka. Jhâ' sakèng bânnè kèng Muhammad, ko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na, jâ' Adam." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ka'dinto para rabu ghi' buru èberri' sholawatan luar biasa berarti. Berarti abâli ka bhungka ka'dinto. Insyaallah salamet, ya. Salamet, ya. Karena abâli ka bhungka. Mangkana mon orèng ahli sholawat para rabu, pangkatta ta' neng tabâng. Pangkatta ta' neng tabâng saka. Bilâ atèna kènto bâdâ mahabbah, bâdâ syauq ka Ghustè Kanjeng Nabi, la ta' neng tabâng. Bâdâ carèta kènto, Kè. Kènto sakonè' sharing kènto, Beb. Kè Garror acarèta. Kè Garror Askhal. Bhângkalan, alè'na Kè Fakhrillah Askhal. Kènto carèta. Neng YouTube bâdâ. Kan mangkèn dalil bânnè kètab kan? YouTube. YouTube. Fi dalil bâdâ, no, YouTube. Bâdâ kabbhi, santrè kona, apa ambil sè bâdâ. Ini kan, akun-akun, santrè kona, santrè ta' patè kona. Bâdâ kabbhi. Buya Labib sèran, kan, ojo cek-nyercek. Nèka dalil nèka. Hujjah. Kè Karror ka'dinto pasca wafatta almarhum Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal. Kènto ghun andi' niyat lem matè. Ko' terro nerrossaghiyâ lalampana kaka' menyebarkan sholawat. Sehingga Bangkalan kan kota zikir dan sholawat. Terro. Kèng ko' terro makompola Fakhr Mania. Kan mènabi Habib Syekh, Syekh Mania. Kèng mon Musleh ta' bisa. Masa' wah bâdâ Musleh Mania. Ta' bisa. Kelahar. Kelahar. Ta' bisa mon Musleh. Ta' nèng diri nyama, pon. Jelas ta' patot saka. Pon. Fakhr Mania èpakompola, sabhângkalan, sè aèbuwân, pas terro èpamaosa surat Ikhlas. Ghâbâyâ fida'an almarhum. Ghun akarettek è dâlem atè ka'dinto pas bâdâ negghu'i, jâ, pon, sakènto. Yaqdhatan, bânnè mèmpè, bâdâ negghu'i. Sana tolè ta' pas Kè Fakhri. Dina mator dingin nyuwates, lerres ka'dissa' kè. Èngghi, Mas. Lerres. Kulâ tegghu', jâ' sapa negghu' rè? Kulâ tolè, ghi, Mas. Ta' paka' Fakhri. Dina mator, saporana Kè Karror. Napa? Abdhina maaf, ngangghuya qiyas aulawi èngghi. Napa? Mon satingkat Kè Fakhri, sampè' sagitunya ghun kertek lalabu sapanèka. Padâ remma mon Kanjeng Nabi. Sè abâ' syauq, cinta, rindu ka Kanjeng Nabi, sampè' maca sholawat. Masa' wah ta' rabu. Loh, ma' ta' peddhâng? Ya ta' peddhâng bukan belum tentu ada. Belum tentu tidak ada sè ta' peddhâng. Karena dari saking peddhângnga sampè' ta' peddhâng. Ibnu Athaillah As-Sakandari, Sahibul Hikam. Allah rè mènè tadâ' bulâ ta' peddhâng. Ghi dhâri peddhângnga ta' peddhâng. Ya jâ' nèka. Ya, lampu ya tas. Ghulâ bâ' adhânga. Oddhiyaghi satengnga jam, bhâi. Nèka mènè jân tèra, jân tadâ'. Wah, pettong, wah, wuh, pettong. Lah, ketika ka'dinto pettong, mènè kèng lampuna tadâ'. Matana ta' kowat. Padahal ghun lampu berapa watt, kan? Dhinèng Allah, "Allahu nurus samawati wal ard." Jadi sumber cahaya langit dan bumi itu adalah Allah. Pas kadhi ponapa Nabi Muhammad? "Anta nur, fauqa nur," sajâ pon berzanji. Dhâddhi ta' peddhâng apa? Bânnè kèng abâ' bânnè beliau tadâ'. Bâdâ. Dâri sakèng peddhângnga, mata dâlâ ngoca' ta' peddhâng. Mangkana lebih peka orang yang buta mata. Jhâ' bâdâ anggota pangajiân è compo' ka'ènto. Mènabi berangkat bân bâlèman nompa' Grab. Ka'ènto HP-na kè bisa ka'ènto. Ghulâ marè pon payu. Ma' tao. Nin sampèyan dhâng-kadhâng la mella' nèng, mella' la tao maca teppa' ka binèna orèng. Lerres, ya? Coba. Lah, nèka para rabu bhâsa nèka. Ma' peka. Sampè' bâdâ ulama ka'dinto ghuruna Kè Yasin nèng Madinah, jâ'. Nèng Jamiah Islamiyah. Ka'dinto buta, jâ'. Pas mènabi ajhâlân Kè Yasin. "Yasin, dâmma, Yasin." Monyèn sandal ètemmo jâ' sapa'an. Padahal buta, kan. Èsamè sareng carètana Sahibir Ratib Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad, kan ta' ngoladhi, kan? Ta' ngoladhi. Lah, ka'dinto bâdâ orèng meragukan terhadap kewalian beliau. Hadir, bah, ka majelis, "Lho, ko' entar, mah, bâdâ rèng wali buta. Lho, tao apa iku?" Kan biyasa la karo rèng-orèng ingkar atèna kan sabbhân. Wah, toju' è pojok sè jhâu dâri Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad. Pas èberri' kopi. Kan zaman ka'dinto kan, Habib-habib kan sè anu, kopi, Bib, ya, Bib. Sampè' bâdâ dhâbuna sala sèttong Habib, "Mon orèng matè nèng è tabu'na ghi' bâdâ kopina, sowarghâ, maso' sowarghâ." Dâri anun ka kopi. Bâdâ èngghi, Kèyaè, ngèrèng. Kopi. Ma'lè, so' sowarghâ ka'dinto. Napa? Iyâ, kèng sonna, kè. Mbah ghulâ sanèka malolo. Wah, ta' bisa ghulâ, ta. Yâ, sakèng bâdâ mik sè sanèka, ghulâ. Nah, mon nèka jhâ' berrâ', kè. Mon sambutan ta' kèng ghun 5 mennit, 7 mennit, bu. Berrâ' lagi. Dan ta' bângal ghulâ mon pas romet. Masa jam nèng dâ'. Paya, ango ngakan dângguring. Ampon, lanjut, ghi. Lho, ka'dinto èparèngè kopi. Habib ka'dinto Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad ka'dinto pas adhâbu, "Orèng sè bâdâ è pojok ngastètè kopina bâdâ lala'an nèko." Èbukka' para rabu, pas bâdâ lala'an. Adhu. Ma' tao jhâ' engko' ta' tao jhâ' bâdâ lala'an. Lah, Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad bâdâ è adâ' ma' onèng jhâ' bâdâ lala'an. Nah, ini ketajaman hati. Ketajaman hati. Lah, samangkèn ka'dinto para rabu, sè bânnya' èbersè'èn ka'dinto casing. Glowing. Kan casing, bâdâ. Dâlem, ta' bâdâ. Mangkana, bah, bâdâ thariqah. Ah, thariqah Naqsyabandi, Qadiriyah Naqsyabandiyah. Thariqah-thariqah sè laèn sè mu'tabarah, sè bersè'èn ka'dinto bânnè casing, tapè sè dâlem sè bersè'èn. Kèng dinah jhâ' gir-gigir, mangkana mon kabâdâ'ân ka'dinto para rabu bâdâ bhârâng-bhârâng sè nyalèddhâ-nyalèddhâ è masyarakat, ghuru tandhâ kadhâddhiyân è masyarakat yang terjadi begitu. Lambâ' abdhina ghi' kènè' mosèm ka'issa', in-mainan, takatek, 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 takatek. Bâktona ka'dissa' persis bânnya' terjadi apa? Gesekan di tengah-tengah masyarakat. Takatek, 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 takatek. Mosèm lajongan, lajongan, bâri'-bâri' mosèm lajongan. Bânnè mangkèn. Beberapa tahun lalu, lajongan è compo' bânnya'. Dan ghulâ mèkkèr, "Ko' ta' bisa rè lajongan, bânnè pas serta-merta mosèm lajongan." Pèkkèr-pèkkèr bhunten, ghi' dhibi', tapè mon sala saporana. Iyâ, mon polana satèya rè jhât mosèm adâ' iyâ la, kan. Yangka', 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 yonjhuk, yonjhuk, san bâdâ è attas, sè è bâbâ la rep-arepan, sè è attas paghun ghu-ongghuwân. Samangkèn mosèm jhâjhân, jhâjhân ponapa? Dâlemma ta' sesuai bân bâddhâna. Wafer mon bâddhâna. Kèng è dâlem kerupuk, Pak. Khong Guan mon bâddhâna. Kèng è dâlem kènto kerepek tètè, Pak. Coba, coba. Dhâddhi mangkèn ternyata begitu. Ghân treddhin mon-mowana. Glowing. Kèng atèna ta' glowing sakalè. Iyâ, mon sè cè' sèpan ponapa? Raddhin mowana, raddhin atèna. Malar moghâ sapanèka. Amin. Amin, amin, amin. Iyâ, ghân lebur ka pangajiân berarti kan terro glowing atè berarti. Amin. Bagian dâ-ngodâ biyasa nè. Tenang nè. Jadi, la lesso geng ra. Sè neggu' mandi ro saja. Ujo molè ghellâ' saja neng. Lagi, neggu' sè nèka ghi, boleh. Oh, sip. Ada kopina, Cong, ada? Ah, iyâ, lagi, nenang, nenang. Oh, kacap, oh, kacap. Oke. Ya, sampèyan maèntar, Bang. Allah, malar moghâ dhâddhiyâ na'-ana' sè ghu'-lagghu' dhâddhiyâ sè soleh-soleh panèka. Amin. Pokokna amin ghellâ', Cong. Ya, pola kalabân lebur nga' panèka-panèka, sè asal solat ta' tèsèpa', sèpa', wa. Amin. Ah, makè la ta' toman mondhuk kèng bâu santrè. Amin. Amin. Lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mènabi nilai-nilai itu ada, diperhatikan, nilai-nilai kebaikan itu diperhatikan, è dhisa tamba agung arès ka'dinto. Insyaallah saè. Insyaallah saè. Mènabi urusan kalakowan, noro' ghu'-lagghu' ka'dinto. Mènabi nilai-nilai kebaikan diperhatikan. Contona ponapa? Al-Imam Al-Qurtubi, neng dâlem kitab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, bilâ bâdâ empa' è masyarakat, bâdâ empa' nè. Sè empa' ka'dinto ghenna' neng masyarakat. Pas sè empa' ka'dinto menjalankan fungsi masing-masing, fa ahluha ma'sumuna minal bala. Dhâddhi, ahli otabâ masyarakat ka'dinto èpasalamet dâri musibah. Ponapa'an sè empa'? Tong, imamun adilun. Dua, wa alimun ala sabilil huda. Tello', wa masyayikhu ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Empa', wa nisa'un masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah. Sèttong, imam yang adil, pemimpin yang adil. Sè mèrèng ka kabhâghusân, mèrèng ka kalakowan hal sè saè-saè, imamun adil. Dua, wa alimun ala sabilil huda. Orèng alèm sè jhekjhek, istiqomah, konsisten è jhâlân hidayana Allah. Karena terus terang, alèm ka'dinto, èlmo ka'dinto para rabu mènabi èkaollè. Ka'dinto bagai dua sisi pedang yang sama-sama tajam. Konco' tajem, è adâ' tajem. Padâ konco' tajem. Mon sèpa' èlmo ka'dinto para rabu, abhâreng bân hidayana Allah, jhân masemma' ka Allah. Coma mèta-mèta asareng-sareng hidayana Allah, matapengsor ka orèng sè andi' èlmo bân bisa menyesatkan kepada orang lain. "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' tamba hidayana, orèng jârèya ta' kèra jhân atamba semma' ka Allah, bâli' jhân jhâu dâri ajunanèpon Allah. Mangkana mènta èlmo manfaat. Trè-santrè sè mondhuk è dâlem-dâlemma beliau, du'aaghin trè-santrè, dâr ollè èlmo barokah manfaat. Ya, ghun èstona samangkèn ka'dinto, maaf, ghi. Tapalèco'on santrè nè sakonè' ongghu. Manhaj salaf ka'dinto sè ta' èlakonè bân santrè mangkèn, hampir ta' patè èlakonè. Ponapa? Bânnya' santrè nè ghun ngajhiyâ malolo, kèng ta' ngabdi. Sedangkan Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, barokana èlmo ka'dinto bânnè bâdâ neng è ajhâr. Barokana èlmo ka'dinto bânnè bâdâ neng è alèm, tapè wa barakatuhu bil khidmah. Tsabatul ilmi bil mudzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu biridha syaikh. Jawaban beliau. Dhâddhi khidmah, ngabdi. Aladinan ghuru, lha nèka sè ta' patè bâdâ. Sampè' dhâri pentingnga aladinan ka'dinto para rabu, dhâbuna Abu Yazid Muhammad, "Man khadama khudima." Sapa orèng sè lebur aladinan, suatu saat dia akan dilayani juga. "Man khadama khudima." Mon lambâ' jhâ' rèng èsarè nè, ponapa sè dhâddhiyâ kabhunganna kèyaè kadhâ' èsarè. È dâlem èpabersè. Sandhâlla kèyaè bâli. Mon mangkèn jhâ' pa' èangghuy bânna' kana. Mon ini. Lambâ' nèka santrè mon èpakon kèyaè, ta' ètafsir. Èghâlunno' bungkon. "Ya, Jong, kassa berangkat, nyaèna ya' bhuto apa, ya' bhuto rèya, bhuto rèya. Berangkat sa, tar ka pasar, tang jhârân sambi." Ta' ètafsir nèka, tang jhârân sambi. Sambi ongghu ta' ètompa'. Sambi, Pak, ètonton. Dâpa' ka pasar rè mellè, alatong parotong jân berrâ'. Kemma sè nèng-tèngnga. Kemma sè nontonna. Dikanè bân kèyaè. Lho, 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 lho. Matè tompana. Bhunten. Cangkolang. Cangkolang rè mon ta' èsoro. Mon èsoro ta' cangkolang. Engko' kan nyoro. Èngghi abdhina onèng. Kèng ajunan makon bhâkta, ta' makon tompa'. Coba. Nèka lambâ'. Dhâddhiyâghi mangkèn, Kè Noval makon santrèn. "Ya, ko' mellèyaghi roko', tang sepèda sambi." Ya, tadâ' bensin-bensin. Tafsir ro cerdas ghâllu. Nafsèrèn, atakwil, nakwili dhâbuna ghuru, ghuru tajem ghâllu. Dhâri tajem arè, conto, anèng. Iyâ, mon polana ta' kèra namong nyèyor, biyasana pao, biyasana. Pao otabâ jhâmbhu. Iyâ, jhâ' rèng sè bâdâ nè-binè pao, nyèyor, iyâ, angghep nyèyor. Sènga' nyèyor rè mon ta' ghâggâr, ta' ollè kala, la, tang andi' la, dhâbuna kèyaè. Otabâ pao rè mon ta' ghâggâr, ta' ollè kala, la, tang andi' la. Kan bâdâ sapè, sapèna jhâ' la sapèna kèyaè, sapèna apa? Èpangghâr, wah, nèng kan-bhungkanan. Èyoddhâk, wah. Soalla èyoddhâk, onjhân jâdiyâ ka pon. Iyâ ghâggâr, wah. San ghâggâr kan, la, kan lari halal, la. Jhâ' la ghâggâr. La nè tafsir rè tajem ghâllu. Wah. Oh, lambâ' jârèya ghâllu ngomong kol. Oke, la jâ' wan Kiai Hasyim Asy'ari Jombang. Muassis Nahdlatul Ulama ka'dinto cèpon dhimèn. Ki aghuru ka Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Ka'dinto cèpon. Èpakona sapowan. Sapowan nèko. Nèka sapowan sampè' saorè, wah. Molaè dhi-gulagghu, yâ. Parèksanè, ambu, tambu, la tadâ' sarkan. Enjâ', kèyaè ghi' ta' makon ambu. Pon samangkèn. Sapowan, Cong. Kèyaè ghi' ta' nyèngghâ, nyèngghâ ngadâ'. Khidmah, khidmah. Man khadama, khudima. Sapa orèng sè aladhinan, èladhinin. Iyâ mangkèn. Nahdlatul Ulama berkembang, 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 berkembang. To-poto èladhinin. Iyâ jhâ' lambâ' ladhinan ghuruna. Yâ, tinggal belajar pada sejarah nèka. Yâ, parkara kèng èangghep ponapa ghi, berrâ' ghâllu, ta' masalah. Carèta nèka penting, dhâri pentingnga carèta sampè' menduduki sepertiga isi Quran, kisah itu. Iya, isi Al-Quran itu sepertiga isinya adalah cerita-cerita. Sampè' Allah dhibi' adhâbu ka Nabi Muhammad, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Engko' rè nyarèta'aghi carèta-carèta nabi-nabi sabellunna Nabi Muhammad, carèta'aghi bân engko'. Kèng malè atèna bâ'na koko dâlem berjuang. Lambâ' parappa'na rajâ musibah Nabi Muhammad, pas adhâbu, "Lambâ' Nabi Musa sara'an bân engko' kèng sabbhâr." Nah, sakalè. Dhâddhi, ompama abâ' berjuang, ègencet, èboikot, èkoca'èn, èbhâsanèka, langsung mon enga' sejarah. Oh, ghi' sara'an lambâ'. Ojo' lambâ' makè atu pidato, ètembak. Ah, sanèka. Oh. Pas marè sapanèka, "Yâ, ghi' sara'an lambâ', Imam Syafi'i yokom." Nah, sanèka. Dhâddhi, enga' kan, Man? Yâ, mon enga' ka musibah sè samangkèn yang terjadi, apa? Du, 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 malolo. Sèngghâ mukjizat ka'dinto ta' èpakalowar bân arè. Kalowar kapèpèt. Mon èkalowar bân arè, ta', maaf, ta' nèng tèro Nabi Muhammad. Iyâ, tadâ' posisi sabbhâr, Pak. Mon pas mukjizat bân arè. Torè, Nabi Muhammad kan loka è perang Uhud. Bâbâjâna kan sampè' bellâ, betul? Mon jhât mukjizat kalowar bân arè, ta' kèra dâpa' bâto. Ta' kèra dâpa', jhâ' kancana Malaèkat Jibril. Ta' ghun kèra nyeltè', tè. Makè orèng alobâr sè mentem. Betul? Nabi Muhammad dihantam, Nabi Muhammad sampè' èano kotoran. Ma' tadâ', ka'emma Malaèkat Jibril. Ma' mukjizat ma' ta' kalowar, padahal Nabi Muhammad nganu bulân biyasa. Kaju dâteng, kaju dâteng nondhu'. Mimbar è Madinah, nangis. Kenapa itu kok tidak keluar? Ya, malè bisa ètèro. Pas adhâbu, "Itu sabar. Itu perjuangan. Itu pengorbanan." Malè bisa ètèro. Mangkana pas, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nah, sakali itu. Sèngghâ makè karomana rèng wali ta' kèra kalowar bân arè. Mon kalowar bân arè karomana rèng wali, ta' kèra andi' musibah sakalè. Nah, bukan, kan iki. Iyâ, tadâ' perjuangan. Makè rajina ta' kèra bângal, ten. Padahal Imam Ghazali adhâbu, "Mon rèng wali nèka rajina ras-keras, kok." Dhâddhi sè bâk keras berarti para wali, pon. Enga' carètana Syekh Abdurrahman Bajal Habban, karo. È nèng Yaman, karo, kan, sanèka. Mon ta' ollè obâng, ya, parangka', wah. È compo'na, karo. Arangka' mon ta' ollè obâng. Wali. Bâdâ ca'èpon rèng wali ka'dinto, para rabu, pernah èpamaso' ka dâlem korong ajâm, èkancèng bân rajin. Sèngghâ bâdâ duwâ' kalompo' sè ta' mèlo barokana rèng wali. Pasèra? Tong, ahluhu, kaluwargana. Duwâ', wa jiranuhu, tatangghâna. Ya, polana sè kè'-nyakè'è, ghânèka, can. Kan mon bâdâ orèng pakellar wali, mon ka tatangghâ, dâ' apa? Bhender, ghâlluwân rèng jhâu sè ajhâbis. Mon sè semma', andi' roko' makè. Lah, iyâ. Oh, mon sè jhâu, ora, ora, ghi' jhâu, ampon. Nyo'on barokah, nyo'on barokah, ghi', nyo'on barokah. Nyo'on sambung du'a. Sè semma', dâ' napa. Lerres napa bhunten? Apa èngghi anapa ma' Musleh dâlâ dâpa' ka Tambâ Agung Ares? Kan berarti kan jelas è romana dâ' onjhângan sakalè. Ya, sakèng bâdâ onjhângan è romana, nah, mau jhâu ka kanto jâ' jhâuwân. Kaulâ ghi' ta' molè sakalè, molè dhi ghulâ ghu. Ta' molè sakalè. Pagi ghellâ', bâri' mangghi'in tamoy, wah, langsung berangkat, bâ, ka Rampènang, langsung ka Nyuwatè. Pas tepanggi bân Al-Habib Wasil Al-Quraisy Al-Hasyimi dâri Yaman, ghi' ta' tao bhâsana, man, bhâsa Arab, man. Poko'è, è tamen ghulâ, è tamen ta' èbâghi berangkat. Dhâddhi ghulâ berangkat dâri jhung bhumè ghellâ' ka kanto. Èngghi. Ta' molè sakalè, wuh, mon telpon kerrep, nè. Dâri mantan pacar. Iyâ kan curiga, kè. Yo, yo. Ya, ta' napa, cemburu itu tanda cinta. Ta' iyâ, Bu? Iyâ, ro. Aro pendukung engko'. Lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon tatangghâ ta' endâ'. Abdhina pernah mator ka Kè Suyuti Mokhtar, Blumbungan, kojok tamoy, abis-bis. Mator kaulâ. "Apa, Lè'?" dhâbuna beliau. "Apa, yâ?" "Bhunten, Kè, abdhina terro nyo'ona nyama ana'." "Nyama ano?" "Tamoy bânnya'." Kaulâ mator. Dâri ka'dimma'an ka'dinto. Arè dâri Probolinggo, rè, Lè'. Arè dâri anu. Ghulâ colo' jhâreng bâk buru. Kaulâ mator. Ka tatangghâ bâdâ rèng ajâbis èngghi. Wah. Adhâbuna beliau. Wuh, jhâ' la rèng dinna'. Ah, mènta roko' la ontong. Dhâddhi lerres jhâ' pon pepatah Arab, ghuru. Lambâ' nèka, jhâ' nyala'aghi ghulâ. Pepatah Arab, bâdâ jhâ', "Al-alimu kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada, wa yazhadu fihal quraba." Rèng alèm rè persis Ka'bah èko. Sè jhâu, awal juwal sabâ sè terro atawaf èko. Sè mangkat, nga' mangkèn nèka. Nèka la aturan pamarènta la obâ polè, sèttong lèma' la ta' ollè mangkat. Sè jhungadhâ'ân pamarènta aberri' aturan, sè towa pamangkat kadhu. Adhu, sè ngodâ, la èobâ KTP-na la èpatowa. La mangkèn la kadhung towa, aturan anyar polè, sè towa la ta' ollè mangkat. Adhu, la kadhung èobâ KTP-na, la ta' bisa. Mangkana la jhâ' bâ-obâ, sampèyan. Kènè nyaman teppa' ka omor mosangèn kènè. Ongghu. Sè omor 80, 70, jhungadhâ'ân kan, berangkat kadhâ', tanpa antri kan? Bânnya', towa, Pak, towa, Pak, towa. Bhâdhân makè la, anu, towa, Pak, KTP-na, Pak. Iyâ, jhâ' rèng kèng serra' nèka, Pak. Padahal ngodâ kènè. Yâ, bâ, mangkèn la aturan sè bidhâk lèma' ta' ollè mangkat. Rèpot, Pak. Lho. Èpangodâ polè. Ta' bisa. Adhu, Masya Allah. Mon ta' pastè la ta' bisa. Dhâddhi pancèn la, mon la ta' pastè. Mangkana, kaulâ mangkèn nèka para rabu, bhunten kaulâ mon jadi, ngghi kan. Dhâddhi atawaf, dâlâ awal juwal sabâ sè mangkata ka Mekkah. Sè terro atawaf è Ka'bah. Sè semma' sabiyasa. Sè semma' sabiyasa. Iyâ, jhâ' la semma'. Dinah kaulâ jemaah haji kaulâ pano. Ko' ghu'-lagghu' sampè'-seppèyan. Nèka. Yâ, padâ asta-asta sè mat-karamat, Sunan Ampel, apa ghâruwa. Sè berangkat dâri kanto abis-abis. Yâ, semua. Kita gigi. Kan sesama sarkup nèka bi' ghulâ, sarjana kuburan. Udah kuburan keramat la mangkat abis-abis. Sami kènto, abis sami, nèng Pak Wilis. Kènto, sè jhâu berangkat, so-lesso ghâruwa, kadhâng dung-tèdung yâ bis ghâruwa. Sè jhâu, sè semma' awal juwal. Aghâbây jeddhing, Pak. Ghuru. Sè odi' ngampong ka sè sèdhâ. Kan mokka' lapangan pekerjaan baru rèng wali. Apa jhâ' paghi soghi? Dhu ma' ta' soghi, jhâ' kemmè 2.000. Sè rajâ'ân 3.000. Mandi 5.000. Yâ, aghâbây bânnya', Pak. Paghun ju-toju' rèya, koro-kowan jhâ' andi'. Entar ka asta. Tadâ', ta' tao jhâ' apa bâdâ apa è dâlem. Koro-kowan. Ajâ ghi' jeddhing. Lerres ènggi. Iyâ. Anapa lakè binè nèka mangkèn ma' tadâ' setrum, ma' mon lambâ'? Ghi' buru mantan anyar, ghân neggu' ngetter kanto nèka. Cora' bâdâ apana rèya. Samangkèn mangkè tegghu' sanèka èghundhung. Bâdâ apa iki? Terro onèng jâwâbbhâ. Semma' ghâllu. Lebbhân arè ka polong. La tadâ' setrum. Atokar ngono lho. Wuh, atokar. Molèya. Molèya. Èpamolè ongghu bân sè lakè'. Terraghi ka mattowan. Tan la molè samènggu. La sè ngoca' molè la kacara ta' abâliyâ polè. Pas WA. Padâ bârâs yâ. Merrèya molè dâ' iyâ la. Padâ-padâ orèng binè' bengngis ka sè lakè', otabâ sè lakè' bengngis ka sè binè'. La pabengngis. Tokar mon dâ' cocoka. La dhidin ta' cocok, ghulâ dhiri sala, anu sala, sampè' dâlâ sini. Abenta sala, ta' benta sala. Sè la dhiri kènè. Pas matè, sala matè. Nangis dulu bârâ. Kan pas bâdâ bahasa ghuru, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Bah, mon ta' maso'. Ta' ghun maso' paèko, ta' ghun nyarè buèko. Saporana kèya, bâk cerobu, dhâddhi usaha bâk cerobu kèya abdhina. Saro'-noro' kan. Kan biqadri uqulihim. Akal mereka cerobu, toro'aghi. Molè ta' molè. Arè mon yo serius molè pagghun. Bagian her-peleher. Mana? Ini termasuk swarga, Bang. Iyâ, kon la amin ya, para nyèng. Matemmo ghu' lagghu. Ya, mungkin engko' bâdâ ta' temmo dâ'. Jhâ' ghi' dâ' pengumuman satèya. Engko' jhâ' salamet, ta' salamet, ya, paling bâdâ ta' adâ', Cong, engko'. Soro apidato la pidato, dhi. Torè. Padâ bân powasaan, ghuru. Anapa mon abhuka ma' cè' nyamanna? Abu jhâ' la lapar molaè dhi ghu-lagghu. Kan tadâ' rèng ajâwâb adzan maghrib. Iyâ, mon bâdâ rèng ajâwâb adzan maghrib. Jhâ' tadâ'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhâddhi, ètorot kadhibi' tokang adzan. Jhâ' pon tokang adzan, ai, kok èsanggu ta' lapar ghi. Yâ, wah, lekkas ghi. Adâ, ma' cè' la samangkèn adhâ'âr ma' ta' patè nyaman, jhâ' la kennyang, ghi. La nampèk, kocèn ghâllu, apa? Adhu, mon ghi' pasana adâ' accèn ghâllu, terapas. Mon samangkèn, wuh, jhâ' accèn sakonè' wa' ngoca' ka binèna, "Pola kèng terro alakè polè, konè." Kabbhi bâdâ. Iyâ, la kennyang. Sè binè' wah ngoca', "Iyâ, nya'-nya' bânta, mon la ta' cocok la tana dhibi'." Iyâ, wah repot. Adâ bi' dân ghulâ. Mungkin Muslim mon apidato ma' dâ' iyâ, bâjâna kodhu dâ' iyâ. Ta' osa wet-ruwet, ghântè. Pon. Alhamdulillah. Nasè'-nasè' la dâteng. Anyar, ghuru, akhir-akhir. Panggil pun, ghi. Anyar, ngarang. Ta' cokop, iyâ. Binè'an jârèya, Bu, bân mon rèng kasorang ngala' èttong, mon pas kompoy ngala' ghighi, tadâ' jârèya, Bu. Nyambiyana pampang ngala' ghighi kabbhi, Bu. Mon lagi pentol bhâi lowar kassa'. Makè mondhuk 30.000 ta' cokop. Nèser ka Pak Kalèbun. Ta' ghellâ' sakalè molaè ghellâ' Pak Kalèbun. Kok jhâ' sossa. Kemma tako' ojhân, kemma kaulâ tako' ta' ènta. Bhundu'ân korang. Sama tako' orang. Ya, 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 tangan lagi, ta' mèlo. Lesso. Allah, salamet-salamet, ah. Aduh, wa' la posang makè tokang bâgina. Wè, wè tèmor, tèmor. È tèmor èko. È dimma tèmor, coba? Oh, sè budi, ya. Ya Allah. Lebur. Mana? Bân ma' ollè, Cong, bân, Cong. Wah, wah, tadâ' can, wah, wah, wah. Iyâ, mungkin lèbât tompes ghellâ' ro, cong, ta' sobung, bân. Molè mon lapar. Para rabu. Sèra polè sè kodhu bâdâ neng masyarakat kènto. "Wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ngènjhâm dimma songko' jâ' kita songko'an ghi. Allah, nè-anè ongghu orèng dinna'. Ya Allah, aduh. Alah, wali ongghu. Aro, bagaimana yang wali, kan? La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ko bâdâ tako' apa? Nothing tulus. Jadi, kaki. Guru-gurunya itu, tokoh-tokoh agamanya, ka'dinto ta' ghellem bhusen Tadâ' lessona amar ma'ruf nahi mungkar. Dhâddhi, kabhâghusân kènto para rabu èghâbâyyaghi bâddhâ orèng malè kenceng. Termasuk majelis sholawat, nèka. Nèka kan bâddhâ, orèng malè kenceng lebur maos sholawat. Sanèka. Anapa makè tadâ' nganèkana? Yâ, napa makè bâdâ? Napa ruwet sampèyan? Bâdâ ngoca' sanèka, "Anapa makè tahlilan ghuru pas bâgi berkat ka rèng-orèng, ta' osa pas mabâdâ pol-kompol?" Yâ, napa makè bâdâ? Yâ, mon bâdâ ta' arapa, ta' ngowa-kompola. Yâ, pas tarapa songko. Yâ, kompol yâ berrâ'ân mangkèn nèka. Berrâ', mon ta' pol-kompol, è kamma sè pas kompol nga' panèka. Jhâ' panèka bânnè rèng Tebba' Agung arè sè malolo. Lerres napa bhunten? Ghuru sè bâbâ, ghuru jhâ' ghulâ bân apidato pagghun bâdâ. Tadâ' apal kokomowan. Berarti kan bânnè rèng kanto, rèng man-kamman nèka. Lho, kalabân barokah pangajiân sè bâbâdâ sareng Pak Kalèbun ka'dinto, bisa kompol. Oh, rèya yâ Tebba' Agung arè sè. Oh, iyâ ru yâ Pak Kalèbun. Kan sanèka. Apa mon bendera nèng ghulâ segghut tatemmone. Tadâ' para' lotto'a. Sè Jamsil, napa apa? Sholawat sini. Lho, mon ta' èpessen nèka, saporana ghi, Pak, ghi? Saporana ghi? Dat-ngodâdân nèka mon ta' èparcajâ neggu' kadhâ-kadhâ, mon ta' neng-neng èbu-ebbu, mayu tampèlèngan. Bhender, bhender, Lè'? Arapa entar ka pangajiân, ta' ngonèng neng èbu. Bhender tadâ' berrit. Berrit lè ghântè. Tapè aghâ' nèka para rabu. Kalabân bâdân ngaghi buru dina makè acora' lang-cangkolang nè' sakonè'. Mon ta' sapanèka ta' maso' tan ka pangajiân nèka. Lerres napa bhunten? Ta' maso' bhunten ka pangajiân. Bâdâ Jamsil ghuru para rabu, sampè' 15 èbu kaya. Lima kecamatan coba. Kaulâ bhunga, lho, 15 èbu. Bânnè kèng poko' polana èabâs orèng. Dhu napa ma' tadâ' poko' èabâs orèng? Kor la bâdâ orèng è bâbâ 10, 20 torè ko' apidatoa. Kor bâri' berkat. Mon padâ nang-nanang ta' ko' moro ka santrè roma. Bucco' 15 èbu. Anapa, para rabu? Coba, maaf, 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 maaf. Mon kajhubâ'ân mangkèn la jelas, la jelas dhâng-paddhâng mangkèn. Masa' kabhâghusân paghi' top-totopa? Dhu jhâ' azina mangkèn èsyuting. Dhâng-paddhâng mangkèn. Masa' kabhâghusân bâ' tek-ngètekka? Ta' èpasi'ara, ta' èpabânnya' kadhâ' panèka. Masa' orkes malolo sè bânnya'? Ayu bâgi pangajiân bâbânnya'. Enjâ' ongghuwân, eh. Enga' majelis Rasulullah ka'dissa'. Habib Munzir Al-Musawa, buh, kajâ' manos. Enga' ghi' buru rabu neng Pamekasan. Masya Allah. Èpimpin sareng kiai muda. Pottrana Kiai Haji Muhammad Rafi'i Baidawi, Pondok Pesantren Al-Hamidi Banyuanyar, Kiai Abbas. Buh, kajâ' manossa. Apa, ngètèk makè sè ala-pola, wo, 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 wo. Ma' jân kompak Islam rè. Bâ padâ ngètèk. Iyâ, mon pas kabbhi nèng nyambi mandhâr, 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 cepet pecah, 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 pecah. Dâremma Islam. Yâ, mon akompol kadhâ' nèka, boh, ngètèk, yâ, sèrok-ngèrok, yâ. Bâ ongghuwân. Maaf, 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 maaf. Saporana, colo' mè' tako' lopot. Jhâ' rèng bisa gara-gara kadhâ' nèka makè malèng noro' pangajiân. Apa aman makè sapè? Lerres napa bhunten? Jadi memang pengajian itu sekarang harus dikemas, dikemas semenarik mungkin. Kenapa? Saingannya banyak, ampon. Yang saingannya itu banyak menarik. Kalau kita tidak mengemas itu, mengemas itu tidak baik dan tidak dikemas dengan sebaik-baiknya, kalah loh kebagusan ini kan. Lho, coba, majelis-majelis zikir, kadhi thariqah-thariqah. Kenapa dibentuk organisasi? Ada pertemuan, ada manakib. Mon neng yâ bâdâ sitkon, bâdâ napa organisasi. Mon lambâ' ghu bâdâ sitkon, cè' tadâ'. Palèng ghun haujagan, nèng-nèng, nèng-nèng. Tapi ternyata mangkèn sitkon dibentuk organisasi. San bilâ bâdâ pertemuan bânnya', Pak. Ngakassa. Asalla orèng sè ta' maso' ka ghâruwa, sè ta' maso' ka thariqah, maso', Pak. Allah. Jadi harus kodhu ghâbâyyâghi bâddhâ, para rabu. Ente' ghâbây bâddhâ ta' bisa. Dhâddhi lambâ' ghâruwa bukan icap-isapan jempol ghâruwa. Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil bi nizam. Kebaikan yang tidak terorganisir itu akan dikalahkan oleh kejahatan yang terorganisir. Yâ, jhâ' jahat-jahat la terorganisir bâdâ katowana. Èjhuwâl dâ' emma. Masif itu sudah. Masa kebaikan pas tadâ' organisasina? Nèka mon pas sampè' ètèro Jamsil ghun hanya lima kecamatan, pas ètèro sampè' semua kecamatan. Aduh, bânnè la kabhâghusân panèka. Luar biasa. Yèng ghun pas dimma nemmo kennengngan. Yo, samangkèn sè 15.000, 20.000, bu, bânnè. Mangkana, termasuk sala sèttonga, sala sèttonga èngghi, sala sèttonga. Kè Musyfik, pas ghâbây, apa nama? Bahadur, Bahadur, Bahadur. Korma Bahadur, Koloman Remaja Masjid Bahadur. Bâdâ pertemuan triwulan, bâdâ pertemuan 1 tahun sekalian. Sè èonjhâng Habib, sèttongnga masyayikh biyasana. Wuh, kojok manossa. Kèyaèna pagghun bisa makè èonjhânga. Ma' ta' bisa. Jhâ' pidato kol 7 malem. È kamma bâdâ pangajiân kol 7 malem. Yâ, mon èonjhâng Kè Musyfik bisa, Pak. È Bandhungnga bân kamma jhâ' kol 1. Èghâbâyyâghi bâddhâ, Pak. Sè asal dâ'-ngodâdhân ghuru para rabu ta' acampo ka masjid, ka masjid, Pak. Sapanèka. Èngghi, cè' sakalangkongnga. Torè pon, bismillah. Dhung pabânnya' mangkèn cara dâ' remma amar ma'ruf nahi mungkar. Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir, berapa menit? Hah? Sejam lah. Terakhir. Kaulâ atepa bâk mèrèng sakonè' karna nèka pembahasanna ka Al-Mukarramah. Sampèyan ko'-roko' pon. Marè pon. Wahai para ibu, sè terakhir nèka dhisa Tambâ Agung Ares. Bân dhisa-dhisa sè laèn nèka, mon terro saè, "Wa nisa'un masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyah." Orèng binè' nèka notobhi aurat. Lerres, ghi? Nah. Abâli ka bu-ibu muslimat, binè' ambu muslimat Sumeneppan mangkèn, Kediri lebur pangajiân, agam-seragam mangkèn. Bâdâ sè pink. Yah, makè la saporo apingan. Ada apingan, aduh, ngodâ polè. Ngodâ polè. Bâdâ sè ngangghuy polkadot. Yah. Bâdâ sè ngangghuy anu. Anapa ma' seragam? Sèttong, tasyji'. Tasyji'. Napa? Ma' lè didorong, dhâddhi ma' lè kenceng. Tasyji'. Nomor dua, ponapa? Mon nompa' pickup lè ta' posang. Bâru tang kanca, wah, seragamma padâ. Oke. Apa tako' èlang mala pon, ta'? Ya, bâdâna empenteng. Arèya gangguan, ya. Pakabudi, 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 wah. Oke. Nah, nah, ta' la bârâmma, ta' la gabâs ka attas kabbhi. Adâ' ko' èlang la. Bakal ladron, rè. Bu, ya dinna' ya, Masya Allah. Ya Allah, ta' tongo tao èdron sakalè ngararè. Arowa pal-kapalan, Bu. Ya, sè aslina, rè. Ta' iyâ, Cong. Pokok mon èolang du kalè rowa berarti, Cong, ta' asli, Cong. Tor-motoran. Ya, aslina motor, ta' asli, Cong. Bil-mobilan. Cang-kacangan. Wajah lantar ka bâ'na, Bu. Pon. Rèng binè' nèka notop aurat. Enga' sampèyan nèka mangkèn, ghâjâ' kalebur mangkèn nèka notop aurat. Kaulâ berharap bânnè ghun nèng pangajiân, tapè compo'. Bilâ la kalowar dâri compo', totop aurat. Mon nèng dâlem kaulâ la ta' ro'-noro'. Apa can biyan ngene mon bân lakèn. Alun-bulun la jâ' iyâ. La ta' cekka' sè hèlaè pakaian la jâ' iyâ. Sè pentèng ta' èadhep na'-ana'. Bân lakèn mèlè jâ' iyâ. Tapè mènambi sampèyan ampon kalowar. Ta' langkong, kènèserrè kami, wahai para laki-laki. Rèng lakè' nè andi' sifat, Bu, napa? Ta' tèghâ'ân. Tanggi, Pak. Mon ngataoè sè bâk nèng-bennèng. Ta' tèghâ'ân. Empiyan aghâbâyân kami berbuat maksiat. Jadi ta' langkong, nyo'on sapora. Jhâ' sampè' sapanèka, ditotop auratta. Sampèyan nèka larang, padâ bân jhâjhân ghâruwa, nagasarè? Lebur nagasarè. Duh, bilâ sè èpatoron rè, Cong? Nagasarè? Nagasarè ghâruwa para rabu. Mènabi nagasarè, ètotop. Penasaran ghâruwa, èkala' kadâ' pagghun. Jhâ' ta' ètemmo essèna ro. Apa nyèyor? Apa ghedhâng? Apa nangka? Nèka biyasana. Candhek kadâ', bukka' kalambhina. Ta' ètemmo ghi. Kakan ta' ètemmo ghi. Polok tengnga, des. Ima' nyèyor ya. Ya, coba, nah. Mon sarabi ghuru jhâ' ta' kalambhiyân sakalè. È compo' nèka è Mekkasân, mon malem salèkoran, bulân Ramadan, asadhâka sarabi. Ghu èkakan bân na'-kana' jhâ' èghâbây ding-dindingan bân na'. Ya, Kè, engko' andi', iyâ, arèya. Ghâruwa, mon ta' kalambhiyân, ghâbây ding-dindingan. Mangkana, mangkana sampèyan totop aurat kènè. Sampèyan mangoca', "Dhu napa, Kè, ghulâ la towa, Kè?" Oh, jhâ' rèng nèka bânnè urusan terro ta' terro. Wajib ètotop. Nèka. Binè'an nuntut, "Ma' nyaman mon lakè'an, Kè. Dâri bujel ghân to'ot, Kè." Ma' mon ghulâ ma' kodhu kabbhi laèn mowa bân duwâ' telapak tangan. Ya mon rèng lakè' sapa sè terro makè la lebbârân? La totop aurat rèng lakè', bujel ghân to'ot. La jhâ' kalambhiyân, jhâ' wah landhu', duwâ' bâdâ rèng binè' wah ngoca' dhiyâ. Suwit, suwit, gitu. Adâ'. Awalè wah ojhâng nganyap rowa. Apa mon embiyan jhâ' ngotèyaghi, jhâ'. Bânnè suwit-suwit ètolong bi' orèng, Pak. Ta' tèga, oh, ta' tèga. Èng bâdâ orèng bâbinè' ka'dinto akalambhiyân, tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, hakèkatta bengkang. Anapa? Lekko' tubuh terlalu peddhâng. Dhâddhi sampèyan mon ngangghuy rasoban, nyarè sè seseret, sè bâk longgar. Sanèka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Adron sebelum datang lagi. Lar moghâ tempat ka'dinto tempat dhâddhi tempat sè saè, ghi, Ma', ghi? Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bân Pa' Kalèbun ka'dinto bisa memimpin Tambu Agung Ares bân parèngna mampu dhâddhi dhisa sè saè. Amin. Masyayikh-masyayikh, habaib sè bâdâ ka'dinto, sè ghi' bâdâ malar moghâ parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat. Bân trè-santrèna sè èparèng èlmo sareng beliau-beliau, èlmo dhâddhi manfaat, dhâddhi èlmo barokah. Saka'dinto mamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء، وسوء القضاء، وسوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، ودعاء لا يسمع. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.